hari impamvu kimbure twaje hano hantu ukugira ngo twibukanye ibikorwa bihambaye Imana yakoze. Nizera yuko iyi ari intango yuko ahantu hose habera ibikorwa nk'ibi igihe cyose tugeze kwigina umunsi nk'uyu ari kugendera ivyo bibanza kugira ngo abantu bibuke aho Imana yabakuye. Nkuko bivuze hari benshi bapfiriye ngaha ariko bo barasigaye, suko warusha ubwiza, suko ari umuhizi kubasumbya, oya nuko ariko Imana yabigeze ko bigenda uko. Kuza rero ngaha ni ukugira ngo dusubire kandi twibukanye ibikorwa bihambaye Imana yakoze. Umugambi wacu rero dufate kuno jambo urafise kahise, kandi kahise keza. Kahise tudashobora guhindura, ariko kandi dushobora guhindura kazoza. Tugafata muri kahise tukigiramwo, tukaraba ivy'Imana yadukoreye, hanyuma deje kubyibuka tukaca turaba imbere yacu, mbega twokwigenza gute, mbega vyogenda gute. Reka ndeke kubatevya, turakwiye kwama tuzirikana ya Mana yabatabara, ya Mana yakinze uri ngaho ibuga ikagukingira ubuzima, ntiyigeze ihinduka, iracari ya yindi nyene, kandi yoyo iracari umwizigirwa. Naho twebwe n'abantu bitugora, ugasanga ubwizigirwa twabutaye, Imana yoyo yama ari umwizigirwa.